So hello guys, norok bahai tongbai? Miya o ang YouTube o habwi thaska video nai tong phuru se. At kaisa nuguri sa juga kudung kudung haini haini viral video. Norok to saimano Tiprasa ni viral video wngwi thangkha pura hit. Iko wansa kwnwi Tiprasa bwrwi kwnwi abo bo horo. Jodi tabuk norok o video phar phar khe naina muchungwi tongkha hwnkhe channel subscribe and like, share, comment khaina ta pukdi please. So phaidi kok kubang saya kari tini ni viral kudung kudung video no clip chinchikon nai nailaino. Wansa chwla kwnwi Tiprasa bwrwi kwnwi horo drugs nalaijak. Tabuk borok phegwi paimani pore hor kuthuk ri rok khuklai borok supply nani chenglainai. Sinal tei kuarjak musong thwi kring rok wasung ta hwnwi pheng bai. Tabuk je kong phegwi paimani pore o pen khugwi thaska wansa bwrwi rwjakno. Obra nokni bara tongwi porina thangma tongmung. Mo bwrwini buma bupha ani bwsajwk kaham khe bara tongwi pori tongo hwnwi wansugwi tongkhana. Yang le sinaljak musong bara nogo drugs nama se kobo chwla rong tutuwi abo wansa jadongno. O kormo rigani kanjak khe phura phegwi phura dapsa khlaijak tei wansa bini figure kwbakjak. Thwi bwswk wansa to ek bus no kamjak khukjak tabuk bwrwi rokni bai kita khungnani. O horo borok tabuk drugs nai pura 100% pura phekjak. Phekjani phari borok kunu saimaya ri khulai lagani kwbak lai swprak laiano. Phunga hinkhe mo bwrwini deher pura porno songkha tamoni bagwi hinkhe wansa rok horo kwbak romwi swprakjakmani gunwi. Wansa bai Tiprasa. Sinaljakma Tiprajwkno phungai medical test khainai khe pura manjak kha. Drugs nabas nawi namani pore borok phegwi phekjak bwle borok thaske romance khai kwbak lai swprak laimani pore bo hinkhe borok bo saimaya wngwi. Aroni bagwi saimaya wngwi mo wansa rok pura ri rohorkha ta. Bithi chawi manya swkhe rohorya hwnkhe no mo bwrwini bohok pura tin tin wngjak ta. A bwrwi rok drugs chana sewi tongwi pregnant wngma rokno borok manya swkhe rohorya tei rwngya tongo hai de. Hai phano o bwrwi bai je kaijaknai olo derokma chwla le. A chwlani kwpal phano hamya wngwi mano. Tamoni bagwi hwnkhe o bwrwi agi sikla jorao tabuk drugs namani bagwi bo olo kaijak paiwi a komani pore bo hwnkhe bwsa kaham achaini ang le nukjakya. Pore wi laiwi kusu kotor kolok wngwi suit put tut kanwi. Kaham khe pore tongdi do sajwkma hwnwi bara tori tori ma se. Abo se horo pore jorao wansa bai drugs nawi phekjak. Sinaljwkma morajwk bwrwi tei kisa bo bai khe wansuk hino guys. Obo hai je bara o tongwi drugs nani bwrwi rok paro phai khe pura pura character boni kaham phiya boni tongmungno naina khe norok boni bara o tawano pura 2-3 mas bara tongwi boni tongmungno pura 100% khe tongwi sai manai. Kaham hai tei waisa guys sana muchungo ang norokno obo hai bara o tongwi drugs nani bwrwi rok paro phai khe naidi sangkol bai suit tut but tut kanwi pura phika. Pick up khe porya por thotok khe paro pura phaijak ta. Phiya jephuru mo bwrwi rok boni tawano bara tongma jaga thangkha hwnkhe boni tongmungno naisik pura mwnamjak ta mwnamjak bathroom o sima philip phalakma hai pura wnglaijak. Norok ba tamo comment khai sana muchung guys sadi nahar o bwrwini talka o bwkhani sikari khe abo poito bo ta poito wansukna rwngya kho. Obo hai nwngnai chanai drugs chanai bwrwi rok guys deheno damriya tamoni bagwi boni deheno bo jesano bono share khai rwngwi manai bwrwi jat. Guys nwng ang phano boni logi o join wi nwng drugs bono mayung kuphur pai rwkha hwnkhe nwng. Tei kaisa guys, o bwrwi bai gwdalwi tongna hwnkhe borok hai khe bo nwng drugs chana nangnai, tamo hwnkhe bo yago rang kwrwi phuru nwng bono drugs pai rwkha hwnkhe nwng je chana muchung sai mankha boni sakni mal mata rokno. So hello guys, boni a nang nungya tongmung chamung rokno chwng sana muchung ya hwnkhe chwng tini ni video no kok kwbang sai tini video chwng oro mwkhlai jodi no next video naina muchung ani channel subscribe khai hwnkhe subscribe khai di please.